Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит «Амшеикәшара» аҭыжьымҭа ҷыда. Ҳреспубликаҿы акарантин иқәныҟәатәуп лаҵарамза 15-нӡа. Абас аҳәамҭа ҟаиҵеит иахьа Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр инапынҵақәа назыгӡо Ҭамаз Ҵахнакиа. Иара убас ахәшьара аиҭеит ҳреспубликаҿы акоронавирус апандемиа иадҳәало асанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьа. Иааизакны, ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Мшаԥымза 26 рзы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз аԥҳәыс чымазаҩ далоумҵозар. На сегодняшний день вот новых случаев заражения коронавирусной инфекцией у нас в республике не зарегистрировано. Тем не менее, вот мы очень чётко отслеживаем эпидситуацию, которая складывается в сопредельных государствах. И прежде всего в Российской Федерации, поскольку имеет тенденция пока к росту числа инфицированных. И по данным Роспотребнадзора, такая тенденция будет сохраняться как минимум до 15 мая текущего года. Мы прогнозируем, что до 15 мая необходимо соблюдать вот все те меры ограничительного характера, в том числе самоизоляция, исключение каких-либо мероприятий, проведение массовых мероприятий. Вот после 15 мая, возможно, если всё будет так же протекать благополучно, как и сейчас это происходит, в том числе и в Российской Федерации, то, конечно, определённые какие-то, может быть, будут приняты послабления в части жёстких рекомендаций вот по распоряжениям оперативного штаба. Сегодня же исполняющий обязанности министра здравоохранения и социального обеспечения совершил инспекционную поездку в Гал, Ткуарчал и Очамчиру. Тамаз Цахнакия проверил готовность центральных районных больниц к возможной вспышке коронавирусной инфекции. Подробности в репортаже Алики Драпш. Первый объект, который посетил Тамаз Цахнакия, Галская центральная районная больница. Прямо во дворе медицинского учреждения развернут сортировочный пункт, где принимают пациентов с повышенной температурой. В случае подозрения на коронавирус берут анализы и отправляют в Сухум. Ежедневно медики отчитываются о количестве обращений в больницу с симптомами ОРЗ и ОРВИ. На сегодняшний день в стационаре лежит пять человек с соматическими заболеваниями. Больница оснащена двумя аппаратами ИВЛ. По одному аппарату установлено в реанимобиле и в машине скорой помощи. Кроме того, больница оснащена необходимыми средствами индивидуальной защиты и медикаментами. В среднем в районе в скорую помощь обращаются до 30 человек за сутки. Одна бригада занята на государственной границе, вторая бригада занимается на КПВ «Канал», это въезд в город, и две врачебные бригады круглые сутки несут дежурство по городу и по селам. Но в первую очередь, естественно, выступают сердечно-сосудистые заболевания. Это нарушение мозговых кровообращений по разному типу, там, по типу ишемии, по типу геморрагии. Второе — это сердечно-сосудистые заболевания. Ткуарчалская центральная районная больница работает в штатном режиме. За последнюю неделю обращений больных с повышенной температурой не было. За время карантина было обследовано трое пациентов с подозрением на коронавирус, однако диагноз не подтвердился. В ЦРБ есть два аппарата искусственной вентиляции лёгких, но их ещё ни разу не использовали. Больница оснащена противовирусными и антибактериальными препаратами для оказания первой необходимой помощи. Также имеются необходимые дезсредства и средства индивидуальной защиты для сотрудников больницы. В целом эпидемиологическая ситуация в районе спокойная. Замечаем, что прироста больных с ОРВИ у нас нет, температурящих пациентов на этой неделе у нас практически не было. Если на дом вызов у нас температурящему пациенту, то доктор, медсестра в спецодежде выезжают. Также мы проводим забор биоматериала по необходимости, сообщаем в республиканский СЭС и проводим, значит, обследование на коронавирус, на COVID-19. В Очамчырской центральной районной больнице также отработан механизм действий при подозрении наличия у больных коронавирусной инфекции. В случае необходимости здесь предполагается два приёмных покоя. Один для чистых больных, другой для предположительно инфицированных. Район будут обслуживать три бригады скорой помощи: для соматических больных, для забора биоматериалов и транспортировки инфицированных больных. Помимо этого, больница оснащена необходимыми медикаментами, средствами индивидуальной защиты, двумя аппаратами ИВЛ. Следует отметить, что за всё время карантина в больницу не поступал ни один пациент с подозрением на коронавирус. Для того, чтобы сделать забор биоматериала, нужны определённые эпидемиологические условия. Ну и вот ни один человек не был такой с подозрением, который заслуживал такого внимания, и надо было бы сделать. Поэтому пока нам не пришлось, но, как вы могли убедиться, у нас есть закладки и на месте, если понадобится, и на выезд, если надо будет выехать с собой забрать. И медперсонал обучен, и мы проводим семинарские занятия, и эту форму уже много раз одели, сняли, как её снять, как одеть, там есть свои правила. Всё это отрабатывается нашими медработниками. В завершении инспекционной поездки исполняющий обязанности министра здравоохранения и социального обеспечения Тамаз Цахнакия подвёл её итоги. За последние 2-3 недели ни в одну из больниц указанных ни один пациент с высокой температурой не обращался. Равно как они не обращались, значит, соответственно, в скорую помощь и в горячую линию, которая сегодня работает при центральной районной больнице каждого вот района. Мы нацелены на то, чтобы продолжать весь вот этот комплекс необходимых мероприятий для того, чтобы вот все достигнутые эффекты закрепить и в ближайшее время, в ближайший вот месяц, значит, постараться избежать вот этих вот рисков, которые на сегодняшний день, мы видим, существуют во всём мире. Таким образом, несмотря на стабильную эпидемиологическую ситуацию в республике, медицинские учреждения Восточного района Абхазии готовы к возможной вспышке коронавирусной инфекции. Алика Трапш, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение. Оперативный штаб по защите населения от коронавируса сообщает, что за прошедшие сутки тестирование прошли три человека. У всех у них диагноз коронавирус не был подтверждён. Первый пациент, заболевший COVID-19, выздоровел и выписан из Гудаутского госпиталя. За минувшие сутки в России подтверждено 6151 случаев заражения коронавирусом. Зафиксировано 46 летальных исходов. Коронавирус на 27 апреля в России обнаружили у более чем 87 тысяч человек. В Краснодарском крае 57 новых подтверждённых случаев коронавируса. 37 новых случаев коронавирусной инфекции зафиксировано в краевом центре. Таким образом, всего на Кубани подтвердилось 837 случаев заболевания COVID-19. В числе заразившихся 62 ребёнка. Скончались 19 пациентов. В связи с пандемией коронавирусной инфекции ООО «Черноморские круизы» отменила все рейсы круизного лайнера «Князь Владимир», включая рейсы с участием морского порта Сухум. Об этом официально уведомлена госкомпания «Абхазское морское пароходство». В соответствии с ранее согласованным планом, первый рейс с участием морского порта Сухум должен был состояться 4 мая 2020 года. Как сообщает «Абхазское морское пароходство», все необходимые работы и мероприятия проведены. При снятии всех ограничений и восстановлении навигации теплохода «Князь Владимир» порт Сухум готов к приёму лайнера. Восстановление навигации и определение даты захода в Сухумский порт «Князя Владимира» зависит от развития сложившейся ситуации в России и снятия ограничений. Мшаԥымза 26 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаарласны аусҭкыларазы агәыԥ ҷыда аусзуҩцәа иазгәарҭеит рпрофессионалтә ныҳәа. Уи аҳаҭыр азы аусбарҭаҿы имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Зуалԥшьа анагӡараан зҽалызкааз агәыԥ ҷыда аусзуҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан, официалтә чынла ишьҭыхын. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Рауль Смыр ҷыдала иҭабуп ҳәа иеиҳәеит азинхьчаратә усбарҭа агәыԥ ҷыда аиҳабы Игор Џьениа, иуалԥшьа лыҵшәа бзиала иахьынаигӡоз. Ирласны аусҭкыларазы агәыԥ ҷыда ацхыраара ӷәӷәа ҟанаҵоит ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа раан ауаажәларратә шәарҭадара аԥҵаразы. Уи атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟәшақәа зегьы ирыдҳәалоуп. Аҵак ҷыда змоу ауснагӡатәқәагьы еицымҩаԥыргоит. Агәыԥ ҷыда аусзуҩцәа лыҵшәа бзиалатәи русура иабзоураны аӡәымкәа ацәгьоуцәа аанкылоуп, абџьари анаркотикатә маҭәашьарқәеи изинымкәа рхархәара ааныркылахьеит. Иахьа шәнапы злаку аус даара аус цәгьоуп, ииашаҵәҟьаны, аха шәара шәус ламысла ишахәҭоу еиԥш инажәыгӡоит, убри азыҳәан гәык-ԥсыкала еиҭасҳәоит, иҭабуп ҳәа, агәабзиара агәыцқьара Анцәа ишәиҭааит, иҟаҳҵо зегьы зыҟаҳҵо ҳауаажәлар рзоуп, ҳаԥсадгьыл азоуп. Убырҭгьы еилкааны, иахьа иҭабуп ҳәа абас изҳәо рацәоуп, иҵегьы ирҳәаратәы убас иҟало Анцәа иҟаиҵаат, шәныҳәазаат, абзиара шәымазаат, амашәыр алхра шәымазаат, ицәгьоуп шәус шәнапы злаку, ииашаҵәҟьаны иҭабуп. Абзиара шәымазаат, агәабзиара шәымазаат. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, Афон Ҿыц ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшаҿы иҟалаз абылра инамаданы, абылра арцәаратә хылаԥшра аусбарҭа аусзуҩцәа агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡара иаҿуп. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшаҿы абылра ҟалеит мшаԥымза 25 рзы. Иблит амаҵзуратә уадақәа. Аспециалистцәа ргәаанагарала, абылра мзызс иамоуп афымца техникатә ҭагылазаашьа. Иара убас Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭангьы ахатәы ҩны амца акит. Адырра шроуз еиԥш, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәшақәа абылра арцәаразы ауснагӡатәқәа рыдыркылеит. Уааԥсырала аӡәгьы акгьы имыхьит. Уаха ҳдырраҭарақәа рпрограммаҿы иҟоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла азанааҭқәа змоу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа злахәу ишиашоу ицо аефир. Атема хадас иамоуп аҿкчымазара инамаданы ҳтәылаҿы ирылаҳәоу акарантинтә ҭагылазаашьа алҵразы азҵаара алацәажәара. Аиҳарак Аԥсны аекономиказы иҟаларц зылшо ахҟьаԥҟьақәа. Ирылацәажәоит иара убас ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵра иадҳәалоу азҵаарақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, уахынла шьыжьи ақәа леиуеит, уахынла 5-12, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәгәы бзиаз аҩны шәыҟаз.